Голодовка жарыялаймыз. Мине аким тур, мине орын басары тур. Әйел адам боп, ана боп, әже боп. Керек десе балалар да бармайды. Өзімізде голодовка жарыялаймыз. Қазақ елінен қолдау күтеміз. Қолдау күтеміз. Шығыс Қазақстан облысы Күршім ауданы Маралды ауылына қазақ елі, Қазақстан елі көмек көрсетіңдер мине. Билік өкілдері қысым көрсетіп жатыр мине. Bir ağızdan bizge kısım gösterip, zan deyit, arız deyit, kıyt etse, al özler jazgan arızımızga da cevap vermeyt mine. Mukum bulaktardı, bögüp tıstadı da, bir vaxta bulak jok, su jok deyit. O kaydağı zan sonda, aytındır bizge. Kaydağı zan sonda. Eşkanday zan jok. Өздерің ойларына келгендерін істейсіңдер сендер. Мен де пендемін, сіздер жазат берсің ба? Айтыңдар сендер, заң дейсіңдер, сендер бізді халықты қорғау керексіңдер ғой, тәртіп сақтау керексің. Ал сендер міне жолда тұрбапсыңдар міне, иә? Сендердің мына қылықтарына, например, біз қазақ еліне мен жариялаймын, мүмкін интернетке салам. Салма десеңдер де салам. Мына қылықтарына сендерді. Бірақ жақты залатарды ғана жақтап деп ойлап тұрам. Солай түсінеміз міне. Мына қылықтарына солай ғой. Халықты сендер қорғасаңдар, тәртіп сақтап, халық жақ болып тұру керексіңдер. Сендер міне біліп тұрып, шошқаның аузында тұрсыңдар. Значит, сендердің бастықтарында сендер де тура бәрлерің залатар жақ болып, соларды лабиры өйте, соларды қорғап тұрсыңдар.